ki! Maharaja ki! Kami kami, sohor nogor, hachek hatai, cherai khonai, sikla bodol, buma bodol, bwrwichwk bura, jotono sai tongbai kha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Bubagrani twi dulma bai thangsa wnglaikha joto palkhai. Bubagrani twi dulma bai thansa wnglaikha joto palkhai. Sabono kirinani, sabono lachinani. Sabono kirinani, sabono lachinani. Chini manthaino chwng nanani, are chini manthaino chwng nanani. Kami kami, sohor nogor, hachek hatai, cherai khonai, sikla bodol, buma bodol, bwrwichwk bura, jotono sai tongbai kha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Mai kheno chwng mangpili phunuk tongmani, hwnkhe tei khoroksa Tipra Mothani wngwi sengkrak khoroksa chini takhuk bai chwng kok samani chai tongnai. Khwnani program no twiwi hwnkhe sagradi takhuk khwna tor kotorma kaisa gathering wngnani nai tongmani tei bubagra bo phainai hwnwi chwng kothoma khwnakha. Bono khwnani program no twiwi le lukurokno nwng twma kok kwcharno kisa sagradi. Puila bono chini dophani TV ni bwkhaktwi habanok twi belaino hambai ma yapharo. Hinkhe omono chwng jotono sai mano, jehetu chini bwskangni je 16, 2023 ni je Bidhan Sabha Assembly election no kitingwi, jehetu chini saltham salbrwi si wngsio hwnma hai. Boni twiwi nai jaga jaga o chini bubagra saichungno sara India ni je BJP ni neta kotor kotor hoite thung, je ministry, je government o je tongnai rok, Narendra Modi hoite, Amit Shah hoite, Himanta Biswa Sarma, jotono mechenwi bubagra sak saichungno boni phan bai boni nok huk joto dophani bwsa, bini bwsarokni bagwi tini bo phalwi tini bwsarokno phiyokna bagwi bo mane sara Tripura o guriwi tongo hai je prochar khai tongo bini bwsarokno phiyoknani bagwi. Hingkhe abo hai kheno tini bo joto lukurokni hamjakmani bwkhwtwi tei lukurokno chini 30 Bagmai Assembly Constituency ni lukurokno boni ashirbad ronani bagwi khwna chini bubagra phai tongo. Hingkhe bono no finally ang koinani musugo chini 30 Bagmai Assembly Constituency ni je Tipra Mothani torop theke joto je haste, Tipra haste haphango je tongwi tongnairok joto lukurokno chini mega mass gathering khana khainani thangwi tongo chwng. Hingkhe boni bagwi joto lukurokno koibo je mansak jotono phaibai jadi, twma CPM, twma Congress ba twma party kotor ya, dopha se kotor. Hingkhe abono jehetu chini bubagra one last fight hinwi je tong tongmani jorao joto hasteni lukurokno ang norokni dophani TV channel ni torop theke ang koinani musugo. Jotono phai manjak phaidi, chini bubagra khwna daitino phaiwi tongo. 10ta 11ta ni bisingo no bo sok phainai. Tei puila chini je o jaga o bini je kwbangma phaibo no khwna mas mega gathering tongo, mass gathering tongmani bisingo chini killa wngkha 30 Bagma puila chini oro ni bubagra phaigra nai. Tei boni bagwi jotono jorani bisingo phai sok phaibainani bagwi ang norokni dophani TV channel ni bwkhaktwi ang koinani musugo lukurokno. Okay. Belai khe hambai chwngno loge romani bai nini sinimung sagradi. Ani mung khe Joel Jamatia, hingkhe 30 Bagma Assembly Constituency ni ang bo khoroksa Tipra Mothani adong wngwi samung khai tongo tak jora. Belai khe hambai, boni khuk tei chwng srai srai khwnawi mankha, omo hai kheno khwnani program no twiwi samani mangpili ro tei biyang chini leader rok tongbai bo, borok bai bo chwng kok sabani chaitoknai, mai kheno nai tongdi chini dophani TV no. Haini hai chwng mangpili phunukmani yagulo chwng tabuk hai hai tei khoroksa chini sir bai malaikha, tabuk chini sir bai chwng kok sabani bangwi chaitoknai. Hingkhe sir prothomo sagardi khwna to oro kotorma kaisa gathering na Tipra Mothani na. Hingkhe chwng teibo kothoma sai mankha je bubagra bo khwnani program o phai sok phaino. O khwnani program no twiwi le lukurokno tama kok kwcharnai kisa sagardi. Ang puila no nokno hambai, chini media pass rokno. Ang lukurokno sanai khwna to chini program thik ase. Phainai 16 tarik chini haste o kaisa Bidhan Sabha nirbachon. Ei nirbachon wngnai chini borok rokni kwpal swlaijaknai je nirbachon. Ei nirbachon khai chwng khwna je chini gathering, Bagma Bidhan Sabha bitti chwng je kaisa sobha khaina tongmani. Oro chini bubagra phainai. Ang omono koinai chini Bagma Bidhan Sabha elakani jara chini takhuk bukhuk tongnai, sikla sikli tongnai, borok jotono phai bubagrano chubana bagwi khwna bokno ang onurodh khaijago. Boni sathe sathe ang sanai, jara tabukno buchiya kho, chini bubagrano chajakya kho, thansano chaya kho, chini odhikarni bagwi jotono chini Bagma elakani borok khwna kuthumna bagwi ang onurodh khaijago. Hingkhe tei kaisa swngmung, khwna to program wng sinai tei bubagra bo khwnani program to phaiwi no tongo. Hingkhe khwnani program o le borok bwswk bangkha tongda nini mote le? Chini khwna chini assessment, chini general bo phainai. Chwng chini o je mat, o mat o chini minimum 10 hoite 15,000 borok oro khe pungnai. Kintu chini borok khwna phaina chwng prai 25,000 target chwng nai tongo. O jaga bisa chwng gathering full khe khai chwng oro chwng khwna phunuknai. Paithago swngmung sir, chwng sawi mankha je Tipra Motha song 42 ta je seat rimani, candidate rimani. To 42 ta seat o le Tipra Motha bwswk seat manai nini idea le bomo hai? Chini bubagra netritwe chini Bidhan Sabha je nirbachon, taklai je nirbachon. Ei nirbachon chwng contest 42 ta chwng seat o chwng contest khaikha. Chwng puila kha kamani chini seat general side o chwng kom manai hwnwi. Kintu tabuk chwng jebabai chwngno general, ADC joto milo chwng omo saimano chwng power o phainai, khomota phainai eko. 42 ni moddhe 31 phan kha, 32 phan kha, kintu chwng power o phainai. Omo hai poristiti tabuk chini ro choli tongo chini sara rajyo o chini borok jotono chini bubagrano thansano chajagwi ki pahari, ki Bangali, ki Hindu, ki Musulman jotono ek khe chubana bagwi chwng upcoming chwng je Bidhan Sabha nirbachon chwng sorkar form khainai. Okay, belai khe hambai chwngno logi romani bangwi sir. Nokno belai hambai. Khe sir nini last o nini sinimung sir. Ani bumung kha Jubraj Debbarma. Tabo bortoman ang chini sir chini candidate Purna Chandra Jamatia ni ang election agent plus ang IS ni, IS level ni chairman. Okay, belai khe hambai. Nono bo hambai jotono. Ang khe mai kheno nugwi mankha na sir bo srai srai khwnani program no twiwi samani mangpili rok mai kheno chwng khwnani program o bo chwng nono mangpili phunuknai mai kheno soya karai nai tongdi chini dophani TV no jotono hambai.